ja nüüd siis ajaloosaladuste juurde . ajaloosaladused jah , on just selle raamatu pealkiri , mille on kirjutanud Allan Baker ja välja on selle andnud kogunik oli Priit Kirjastus . siin võrreldakse raamatu lõpus ka vandenõuteooriaid ja sedagi , kes tegelikult valitseb maailma huvil vandenõude maailma vastu on mitmeid põhjuseid . esiteks elame me informatsiooni ajastul , meid pommitatakse pidevalt uudistega väga erinevatest allikatest , mida on äärmiselt keeruline kokku võtta ja paigutada lihtsalt arusaadavasse seostatud raamistikku . paljud inimesed tunnevad seetõttu monumentaalsete või halbade sündmuste ees jõuetust ja pidevat rahutust usk vandenõuteooriatesse annab meile osalise kui ka illusoorse kindlustunde . et me teame vähemalt midagi sellest , mis maailmas tegelikult toimub . kuigi me võime olla etturid meist palju vägevamate inimeste ja jõudude käes , aga me ei ole teadmatuses loomulikult on väljend vandenõuteooria muutunud peaaegu sama tähenduslikuks paranoiku jampsimisega . sellegipoolest ei saa olla kahtlust , et vandenõud tõepoolest eksisteerivad ja on eksisteerinud kogu ajaloo jooksul näiteks meenutab nimi Watergate meile kohe , milleni poliitikud võivad oma eesmärkide saavutamiseks minna . Watergate on muidugi väga laialt tuntud näide . seevastu kood nimi Mkultra ütleb enamikule inimestele tõenäoliselt väga vähe . kood nime Mkultra andis Luure Keskagentuur programmile , mille eesmärk oli uurida psühhoaktiivsete ainete nagu LSD kasutust inimese käitumise mõjutamiseks . Kuldtra sünnilugu ulatub teise maailmasõjaaegadesse , mil USA armee hakkas otsima võimalusi barbituraatide , marihuaana ja hüpnoosi kasutamiseks ülekuulamistel . kultraprogramm ise käivitus täies ulatuses pärast Korea sõda , kui CIA hakkas eksperimenteerima veel kangemate narkootikumidega . eesmärk oli luua sellised salaagendid , kes suudaksid vangi langedes taluda piinamist ning isegi ei teaks , et nad täidavad salajasi käske . informeerimata katsealuseid ei värvatud mitte ainult sõjaväelaste , vaid ka tsiviilelanikkonna hulgast . programmi raames uuriti ketamiini , psilotsüübiini , see on üks seentes leiduv hallotsinogeen , lobotoomia , elektrišokk ja ajusse siirdatud elektroodide kasutust . kuigi USA senati kirikukomitee paljastas need katsed ja CIA tõotas pühalikult neid mitte jätkata , on sellest ajast saati korduvalt väidetud , et Luure Keskagentuur muutis lihtsalt projekti nime ja paigutas selle ümber mõne teise osakonna alla . tegelikult on Ühendriikides juba pikka aega tehtud katseid inimestega , ilma nende nõusolekuta . alates kahekümnenda sajandi algusest on mitmed sõjaväelised ja eraorganisatsioonid kasutanud inimesi erinevate ainete ja teooriate katsetamiseks . kuigi suures osas on see informatsioon teabevabaduse seadusega avalikustatud , ei saa me tõenäoliselt kunagi teada inimkatsete tegelikku ulatust ja seda just USA bioloogiliste relvade programmi raames . nüüd tuleb hulk näiteid , mis põhinevad informatsioonil , mis avalikustati tuhande üheksasaja seitsmekümne seitsmendal aastal . tuhande üheksasajandal aastal nakatas üks Ameerika arst Filipiinidel mitmeid vange katku ja veel kahekümne üheksal vangil kutsuti esile Beri-Beri . see on närvisüsteemi häired , mida põhjustab B üks vitamiini vaegus . teadaolevalt lõppesid need katsed kahe katsealuse surmaga . tuhande üheksasaja kolmekümne esimesel aastal viis doktor Kornelius . Rockefelleri meditsiiniuuringute instituudi egiidi all läbi Puerto Rico vähikatsed . doktor Rhodes siirdes mitmekümne katsealu kehasse kasvaja rakke . vähemalt kolmteist katsealust suri . nüüd võib tekkida õigustatud küsimus , kuidas saab üks arst kaasinimeste peal selliseid katseid läbi viia doktor Rautzi enda vastus paneb vered harretuma . tema meelest oleks tulnud kogu Puerto Rico elanikkond hävitada . vaatamata tema kohutavatele ambitsioonidele või hoopis tänu neile tehti doktorile ülesandeks USA armee bioloogilise relvastuse uurimislaboratooriumide rajamine Marylandis panamas seejärel töötas ta USA aatomienergia komisjoni heaks , viies vangide , haigla patsientide ja sõdurite peal läbi katseid kiiritusega . tuhande üheksasaja neljakümnendatel , Teise maailmasõja ajal , käivitati kiirkorras programm uute malaariaravimite väljatöötamiseks arstid nakatasid Chicago piirkonnas malaariasse umbes nelisada vangi , kellele öeldi , et nad aitavad kaasa sõja võitmisele , kuid mitte seda , kuidas nad seda teevad . selline katsealuste teadmatuses hoidmine polnud kooskõlas hiljem Nürnbergi sõjakuritegude tribunalil sätestatud standarditega naitsi doktorid õigustasid koguni omaenda kuritegusid , viidates Chicago uuringutele . aastal tuhat üheksasada viiskümmend pihustas USA merevägi San Francisco kohale bakterite pilve , et simuleerida bakteriaalset rünnakut . Nende eesmärk oli töötada välja meetodid vaenulike riikide võimalike rünnakute tuvastamiseks ning merevägi väitis , et need bakterid olid kahjutud . sellele vaatamata ilmnes paljudel linnaelanikel kopsupõletikulaadseid sümptomeid ja teadaolevalt üks inimene suri üheksandal juunil tuhande üheksasaja kuuekümne üheksandal aastal taotles kaitseministeeriumi uurimis ja tehnoloogiaosakonna asedirektor doktor MacArthur küsis selle aine loomiseks järgmise viie kuni kümne aasta jooksul kümme miljonit dollarit . Kongressi materjalide järgi seisnes uue aine kõige olulisem omadus selles , et see on resistentne immunoloogiliste ja terapeutiliste protsesside suhtes , tänu millele me oleme nakkushaigustes suhteliselt vabad . immuunsuspuudulikkuse sündroom AIDS ilmus haigusena avalikkuse ette kümme aastat hiljem näiteid on veel teisigi , kuid siin toodub , peaks andma aimu , millega USA valitsus ja paljud teised valitsused on eelmisel sajandil tegelenud . kuigi võib ju väita , et vandenõuteooriad on äärmiselt kasulikud intellektuaalsed vahendid elu olemuse mõtestamiseks kahekümne esimese sajandi alguses ei saa mööda vaadata sellest , et kuigi mõned teooriad on usutavad ja täiesti võimalikud , on nende hulgas ka täiesti jaburaid ja fantastilisi spekulatsioone . antud valdkonnas on üks põnevamaid aspekte aga see , et suuresti sõltub kõik sellest , kuidas mõista sõnu usutav , jabur ja fantastiline selle illustreerimiseks peatugem põgusalt hirmsatel sündmustel , mis leidsid aset Tuskegee linnas Alabamas eelmise sajandi keskpaigas . tuhande üheksasaja seitsmekümnendatel sai teatavaks , et USA valitsus oli neljakümne aasta jooksul nakatanud enam kui kakssada linnas elavat vaest neegrit süüfilisse et uurida haiguse kulgu . enamik inimesi peaks sellist kuulujuttu jaburaks ja ebausutavaks , ainult tuli välja , et tegemist oli faktiga . ning president Clinton sõitis isiklikult kohale , et ellujäänute ja nende perekondade ees vabandada kahekümnenda sajandi ajalugu on tugevasti mõjutanud mitmete salajaste ühingute ja gruppide tegevus . Bilderbergi grupp on nende seas üks salastatumaid . Grupp sai oma nime Bilderbergi hotelli järgi Oosterbecki linnas Hollandis , kus esimest korda tuhande üheksasaja viiekümne neljanda aasta mais , Hollandi printsi ja organisatsiooni esimese eesistuja Bernhardi kutsel kokku tuli . Bilderberg ei ole tegelikult küll kuigi tabav nimetus , sest grupp kohtus seal vaid korra ning on sellest ajast saati kohtunud igal aastal korra või paar ise kohtades . kui aga grupil muud nime ei ole , vähemalt kõrvalseisjate teada on nimi Bilderbergi grupp , kinnistunud . nagu enamiku sala organisatsioonidega , nii on ka Bilderberglastega seotud mitmeid kuuldusi . kuna selle liikmete hulka kuuluvad rahvusvahelised finantstegelased , riigipead ja meediamagnaadid , siis süüdistatakse neid peamiselt selles , et nad on meie tegelikud isandad , kes otsustavad lihtsurelikele ligipääsmatutesse luksus hotellidesse varjudes tervete rahvaste saatuse üle . nagu räägib Briti ajakirjanik Wil Hutton , kes osales Bilderbergi kokkusaamisel tuhande üheksasaja üheksakümne seitsmendal aastal , on grupi liikmed globaliseerumise ülempreestrid . kuigi nendel kokkusaamistel ei tegeleta otseselt poliitikaga , mõjutavad vastu võetud otsused tugevalt nii riiklikku kui rahvusvahelist poliitikat .